Hola, ¿cómo están? Y bueno, ¿cómo es? Hoy les traigo, les voy a hacer, les voy a mostrar, voy a hacer un tutorial de cómo hacer un origami súper fácil, pero súper fácil. Es para hacer ruido, como así. Espérenme. Al primero, para las que no lo saben, se le va a hacer un poco difícil. Miren. ¿Ven? Suena medio fuerte. Y bueno, ahora se los voy a mostrar. Y bueno, para hacer esto solamente necesitamos una hoja así simple. Una hoja, ¿ven? Mira, lo que tenemos que hacer es, primero tenemos que doblarla a la mitad. La doblamos a la mitad. Después la volvemos a doblar. Bien, ahí. La volvemos a doblar. Y listo. Este origami, por así decirlo, está listo. Lo único que queda es cómo hacer el ruido. Simplemente tienes que hacer esto. Fíjense que en una de las esquinas le queda así. En otra esquina le queda así, que no tiene ningún agujero. En otra esquina le queda así. Y en otra esquina le queda así, como con dos orejas o algo así, le queda así. Entonces, ustedes meten un dedo acá y otro dedo acá, y a esto lo hacen para el dedo así. Agarran con otro dedo y otro dedo más, así. Agarran las otras dos puntas, así. Y esto lo hacen para arriba. Ahí. Y a esto lo tienen apretado así, sin que esta parte se junte con esta. Entonces después con fuerza hacen para abajo así y listo. Eso fue todo por hoy, amigos. Espero que les haya gustado. Espero que les haya servido para algunos que les gusta hacer bromas. Y bueno, eso fue todo por hoy. Chao.